Aduh, ya, awas, awas. Ya, aduh, waduh. Api magulung-gulung, makadi rasa makuat, Dun. Wah. Kemarin Cina tuh. Mudun, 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 mudun. Ya, mudun, ya, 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 ya. Ayo. Mangalih ané madan Kumala Sada, anggon prasida jagat ditu di Kalingapura. Boya, bakal laksana lega boya, sing kéto ya. Oh. Mapan sap-sap gering merana tanpa bekas kanak. Sap-sap merana né sing pegat-pegat di jagat Kalingapura. Nah, yén sing mula Kumala Sada né anggon prasida jagat ya. Ya. Mangkinlah. Raya mapre anak Kumala Sada makada. Aduh. Oté waduh ingat. Mapan sira, labuh kowe, labuh geruk anak jagat tu. Mapan bangsa jagat, anak jagat. Sira manusané, mapelah. Medan mantikan, mapremada ing anak pertanda. Ya sira, ngawé puluhan ing anak jagat. Wadah rencangan ulun. Wataken butuh kala, kali yang sayaksi. Jaga. Iya, jangan tu. Waduh, baos itu bertalu. Ulian sap-sap gering ditu di kala. Ulian alih, uliannya sing lepas. Oh, satu buah. Ya, walau kéné, iaknya itu kedasar berada-ada rancas kelawan. Mula, aku paling kelawan Balasarya kedua, tapi rancas apa? Pasti nak nyalan iaknya kedasar berterus Balasarya. Gue mesti manusia di Kalingapura. Sugong sah tekening Betara. Cén patut sembah, cén patut sing sembah. Dadi mara nak mabunul, jeg makejang, nak mumah, nak mabunul. Itu alih kuping saja. Enak, aku buat. Oh. Oleh. Ayo, kita manas kamu. Sira yang ini, ayo. Sing asung kedek kawan kita. Jadi sing warung ngeragos gitu. Waduh. Pangulun, pangulun, paduka Betara Hyang Wiraga. Yanin mangkana pangayu bangga. Tadi rasa kalah apa kan? Ya. Oke. Koré penari Sétra Gandamayu. Mapan sira buta sampun siap pada nugrah kawan kita kaya apa? Wah, itu di tengah celana panas sekarang. Wah, pun kepala sada, pun. Ya. Wah, ulun, ulun, ulun. Ya, waduh. Yaning pun mangkana. Sadinane mangkin ulun diperlu untuk berbanten. Diparayu pangapit ngaran Kumala Sada. Yaning pun mangkana bina aruwa, aruwa, mari kayangan. Ya. Ya. Mangkana nak pada lupa. Nak diburi apa? Mau, mau, sira kariana pakai madu, madu, madu. Ayo, kata pemali. Ya, ya, wih. Oh, kéné nganten ngopi kaya masuk di kandang. Oh, lah enak pada kembali ke. Ya, ya, ya.